Hosanna ci a khiatna zong kithei lo thei mate. Kici ka neu pana Sunday school a Hosanna kici hi, kici ina a khiatna zong kithei lo kha thei manina, ong naupang gen si e nong ci kha phial uh zong i tanote a ding deihsakna tawh tua Hosanna cih gen nuam masa hi hang. I thulu dingina, kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta kik ding hi. Gen nuam hi hang cina, a thulu tawh kituah kei kha le zong telsiam un. Tu laitak pen. Amau bang na ci hiam cileh, en pen ei lamah pen a tamzaw in i zat ciangina, upo saungte cimin mai ni maw, a min nena gen le hang, RC ci bang zong Seven Day zaw deuh ci ahi zong, tua khit ciangina, banga Lutheran te cih khong ahi zongin tuate na amau upo saung hun tak ciangina, tu kal zani panina, zani pen Passover cina, ni thupi masa ni penpen ina ana ciapteh uh hina, tuni pen a ni nihna, a ni nihna bek tham lo ina, Jesu ina Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh a lut kikna, mate a lutna tua limlahna ina kiniamkhiatna a lahna hina, tua pen amau bang na ci uh hiam cileh Holy Week cina min na na vawh uh hi. Pawlkhat khat ten zong Passion Week cina a min vawh uh hi cih. Passion Week sungah ni sagih na huamsak ina thawhkik ni dong na na huamsak uh hi cina gen nuam hi hang. Dena lai, dena lim i hawmte sung panina, na na ciaptehsak ding uh a naupangte hi zong a liante in bel i khuak a ciapteh ding hi mai ven cin maw. Ina Lai Siangtho ahi zong ina a thu ahi zong gen suk ning ina, hih sungah na ciapteh nop kei le zong a nung lamah mate, inn lai danin nong bawlsak ding una a banin nong gen suk ning ci ong gen nuam ing. A thulu ina Holy Week cina na na at uh zong kingah hi, Holy Week maw. Tua ina zong ki-at thei hi cina ong gen nuam ing, ahi kei leh Passion Week cin zong ki-at thei hi cina tua gen nuam masa hang. A nambat khatna ah bang at ding hiam cihleh, hih a tung, hih dana a sungah deisa kong bawl hina, hih tengah dei khat, hih a dei khat, hih a dei khat, hih tengah dei khat, dei khat ci bang ina ka na bawl hin, tua sungah nambat khatna ah hih a tungnung penpen a pen tuni hina Palm Sunday, Palm Sunday cih pen Jesu aw hong gumin hong honin, kei hong gumin kei hong honin i cihna ahih manina a tung penpen ah nambat khatna i koih dingina kigen nuam hang. A nihna ah, Paisan Pawi hina The Last Supper cina mai hong tung ding nipi zawh ni li ni pen, Topa Jesu ina leitungah eimah tawh kibanga mihing ina hong vak lai ina a tawpna a nungzuite tawh an nekna pen hih tengah nambat nih hina, nambat khat, nih, thum mate. Thunget dan mah hi mate. Khat, nih, thum, a laizangah li, nga, guk, tua dan ina nambat na na gual thei hi uh teh cina ong gen nuam ing. A nihna ah Paisan Pawi, The Last Supper hina, a thumna ah Jesu pen Gethsemane huan sungah Topa aw, Pa aw mate, hih hai tawh hong kipelhsak in, ahi zongin nang deihna bang hi ta hen cina a kikona hina, a thumna ah Jesu ina Pa kiangah a kikona, tua nambat thumna ina nong atsak ding una gen nuam hang. A lina pen a laizang hina, Topa Jesu ni nga ni suak ve maw ina, tua ni ina Good Friday ni ina singlamteh tungah Jesu that un, that un kici ina a ki-ot ni hina, tua ni ina bang suak, bang at ding hiam cihleh, Jesu i eite mawhna tang dinga hong sihna ni ahih manin singlamteh lim thum suang ina, tua khit ciang ina Good Friday cina i at ding ina kigen nuam hang. A ngana ah, a nuai a nambat ngana ah, a zingsang ciang ina, thawhkik ni zingsang ciang ina, ni hong suak ina, khua hong pha ahi mah bangin ni hong tanna lim suaksak ding hanga, Jesu thokik zo hi, thokik takpi hi cih kammal, tua pen i lungsim sungah i ciapteh thei ding ina, nambat ngana ah tua i at ding, ni hong suahna ni lim le Jesu thokik takpi hi cina laimal i at ding, tua pen nipi ni hina, tua ding ina hong deihsak ing. Na khit ciang ina a tawpna nambat gukna ah bang suang ding hiam cihleh, Jesu thokhin takpi ina, eite mawhna tang dingin hong thokhin takpi hi cihna lahna ina, Halleluiah cina, He is risen, mate, Manglai in i at zong, Jesu thokik takpi hi, siapa i a gen den mate, takpi hi ci tektek ni mate, tua a laimal i at tektek ding ina, tua khat kigen nuam hi hang cih, Tua pen i homework teng hong gen daudau masa hi ing. A nihna ah, tua pen khat maw. A nihna singlamteh tungah bang at ding hiam cih leh, hih singlamteh mah hi-in ah, a tungah pen a san le a eng, a eng ka cih ciangin ah, den a i nisuh kungte dan a a eng maw. In ah, a dang hih i meitan dan a a engte hi lo ding. In ah i nisuh kung dan a hi in ah singteh dan a a engte bek hi ding in ah, tuate le a san zong pen sisan dan a a sante maw, sisan setsat dan a a sante hong zut un la, hong suai un cih hong gen nuam ing. Bang a lahna hiam cih leh, tua ang teng gen phot ning mate. Hih lam ciang ah, a ua maw, yellow le orange maw, a lang tuak a hong suai ding in ah, a tungin na deih zong, a phei in na deih zong, yellow le orange. Tua khit ciangin ah, hih lam ciang ah pen a vom le a kang, a kang laidal kang khin ahih ciang suai kul lo mate, a vom bek suai ding, a vom le a kang. A laizang ah pen khala namkim, khala namkim suai ding in ah, khala namkim ah pen a yawng song theithei ci ni mate, khala a kim theithei suai ding in, a gual in na at nuam zong, a bem in na hih nuam zong, nang idea neih dandan a bawl thei. Tua khit ciangin ah, a ngana ah pen bang hi ding hiam cih leh, purple maw, khayan yawng, khayan yawng pen, a tamzaw in naupangte vive ciangin ah purple khala ci ni maw. Tua hi ding in ah, a tawpna pen pink maw, a pen yawng, pen yawng pen ei pau a zong kigei thei tuan lo hi ciang maw. I san hiuhiau ci ding maw, bang ci mai ni mate. In ah pink khala ci ni maw, a nuai ah pen pink khala ci mai ni. In ah a khala pen bang hang a tua hong suaisak nuam ka hiam cih leh, a san pen Jesu sisan limlahna hi in ah, a eng pen Jesu pen thokik takpi hi, nungta hi cihna, a eng in ah i nuntak kikna hong lahna, a eng, a enna in pen selkik hi, nungta hi cih a lahna hi in ah, a eng tawh tua nong suai ding uh deih hi hang. A ua ci ni mate, yellow le orange pen. Yellow ciangin ah, ni bangin ah mate, tauhpah maw, tangkhia in ah, vang nei in ah, Pasian vangliatna in hong tan hi cih nopna hi in ah, orange ciangin ah, ama i hong itna pen mong nei lo, mong a neih lohna hong lahna hi in ah, orange in ah tua hong lahna hi ci. Tua khit ciangin ah a vom in pen i mawhna tang dingin ah hong thuakna pen, a vom le a kang bang hang thuah sese hiam cih leh, a vom in i mawhna teng hong lahna hi in ah, a kang in ah Pasian hehpihna, Jesu raw, mate, Jesu raw tinte si de ci ni maw, Kawlpau in ci ni in ah, ciate si de ci dan in ah lai in ah, a kang in ah a hihsak theihna, eite mawhna bangzah tan san ta se mah leh, vuk bangin hong ngosak ci in ah i gen mah bangin tua a kang a lahna hi ci in ah gen nuam hang. A laizang ah pen, handful of jelly beans ci in ah, jelly beans i cih tak ciang in tun i naute bang tampi takin jelly beans te pen duh mahmah uh ahi ve, i tadih tha kha hiam mate, hi ciacia khawng pha in ah, bang a Sam's Club khawng ahi zong, Kroger khawng ahi zong zi pai tak ciang en a min thei khol lo, amau hong kawk ziauziau in, amau gen ziauziau thei un ah, en pen a khiatna thei khol lo, bang a cihnopna thei khol lo. Ahi zongin ah, hihte khawng, hihte neng a kipan pen khiatna nei taka a na kibawl ahihna, jelly beans te in ah, ei tapidawte a deuhdeuh dingin ah, a kigawm ngeingai. Tun ei teng bang thu um mi hi napi hangin ah, i updan kibang lo, i deihdan kibang lo, i nikten puansilh i deih kibang lo, mate, lawpdan kibang lo, a na khempeuh kibang lo, ahi zongin ah, jelly beans mah bangin ah upna sungah kigawm thei hi hang. Jesu maitang bek tawh kigawm thei hi hang ci hong lah nopna in ah jelly beans in ah hong gawm khat, hong pum khatsak hi ci a gen nopna hi ci in ah, pulak nuam hang. Tua khit ciangin ah purple maw, a ngana ah. Tua in ah bang gen hiam cih leh, lungnemna, ahi zongin ah, i lunglenna ci ni mate, Pu Sui Wan Ne Chin mate, lungkhamna, lungnemnate hong lahna hi in ah, tua khit ciangin ah, pink khala in ah, nithakte i lametna mate, Pasian in eite a dingin nithak hong pia kik ahi. Zing, tuni nithak hi ci-in ah Sia Do Khamte pa tai lasak bang mate, tuni bang a le nisimin nithak hi a, a cih mate, tua la bang ka lungsim sung suak e mate, hih la bang hih mun ka simkhak tak ciangin ah, pink in ah nithak a thak mate, Pasian kiang panin ah a hehpihna a thak nisimin sang hi hang ci a lah nopna in ah, tua nam nih Lai Siangtho, sorry, singlamteh tawh a kituak in ah tuate gel lim nong suaisak ding un ah Sunday School naupangte mimal kim khat ciat tungah tua gen nuam hi hang ci hong pulak ing. Tua ciangin ah a khat pen a ci ni maw, aktui lim pen. Hih dan hong hi ding ahi ve maw. Ahi hang hih pen Sian Kim in hong suaihsak hi-in ah, ahi hang hih lian, hih bang lian hi ding hi lo maw. Hih pen ka suaihsak tawm hi-in ah, hih dan lian ding hi tuan lo in ah, ei idea neih dan maw, ei idea neih dan in ah, i tate hi zong in ah, amau le amau hi zong in ah, idea suaih theih ding un ah, tua khat, tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh, a khalate na ciapteh uh leh no a dingin zong hoih mate, naute, Sunday school kate a dingin ah, ei tapidawte a dingin khala khawng pen Pasian i hong thuhilhna, i lungsim sung bang khala deih hiam mate, i ngaihsutna sungah bang khala deih phadeuh i hiam? Pawlkhat khat in a vom deih phadeuh, pawlkhat in a kang deih phadeuh, pawlkhat khat in kei dan ma jelly beans dan mate, yawngsong deih ci dan kibang lo. Tua bang dan om ahih manin ah, Pasian thu sungah bang khala in bang thu hong gen hi a, naupang no khat i hih hangin ah, i nuntakna sungah bang khala pen i nuntak nadingin manpha hiam cih i theih nadingin ah, Lai Siangtho sungah le Pasian thu gen siam mahmahte a genna tungtawnin ah, a khalate hong gen nuam lai ing. Khala pen ken nam sawm hong gen ning inla, tua pen no a khiatna tawh nong atsak zawh uh leh lah hoih zaw mate. Hih tua dena kong lah dan mah in ah, hih ci dan a ahih leh zong a langkhat ah mate, hih blue khala pen bang a deihna hi, pink khala bang a deihna hi ci-in ah hong atsak leu cin tuate pawl pen mat tam zaw ding hi cih maw. Mat hong pia ding, mat hong pia ding in ah, maikal Easter Sunday nong puak uh leh a kal kik ciang letsong pia ding mi 10 maw. Tua pen a letsong ding kigen nai lo ding. In ah tua pen bang gen nuam hiam cih leh Easter egg hi-in ah, a khatna ah blue mate, blue khala in ah bang a gen nopna hiam cih leh healing power of God ci maw. Pasian i hong lawnkhakna ci ni mate, power of God i neih theih nading blue khala maw, blue pen neptia yang mate, oh, sorry, a blue khala pen vandum mate, vandum, vandum hi-in ah, tua khit ciangin ah ei pau tawh zong na ciapteh thei ding uh maw, senior te bang tuni ko lai phima ah hong dot khat pen, ei lai pen pawlkhat tel lo uh e. In ah kei zong ka gen ka sak Zolai pen Zolai mah a bata pian kei in ah haksa dekdek maw. Ko teng bata kipian phapha zawzen in ah ci dan. I tua hi ciang a blue khala pen vandum khala kici mate. Tua hong ciaptehsak un ci, tua ciangin ah red maw, a san pen Jesu i sisan limlahna, denin zong gen khin hang in ah. Tua ciang a thumna ah green, green pen Pasian phatna. Tua khit ciangin ah, Kawlpau mah ci kha zel ing in ah, a tittaw mate, nu thah ci, hong tho kik, hong hing kik, hong sel kik, bang hang nipi simpak a kisuan ciang a eng pa den hiam cih pen no suah den, eng silsial den, i upna zong no suah den hi, cihnopna nam khat zong hi, ci-in ah green mate tua gen nuam hang. Tua khit ciangin ah Manglai in ci bawlbawl leng eternal life ci maw, a bei thei lo Pasian hong itna mate, thaura shintan chin, tua bang danin ah zong kiciamteh thei hi, ci-in ah gen nuam hang. Tua khit ciangin ah a lina ah purple, khayan yaung ci ni mate, ei pau in kei zong thei keng in maw, purple ci mai ni. In ah tua pen ei tapidaw Pasian nasemte in ah hih khala a bata pianna bang ci-in ah gen hiam cih leh hauhna, nopna ci-in ah na na gen uh hi. Eite i hauh theihna pen leitung neih le lam, silh le tente hi lo zaw in ah, kha sungah mate lungnopna, lungkimna, Pasian thu sungah nop i sakna pen purple tawh na na gente hi, ci-in ah gen nuam hang. A ngana ah pink, pink khala hi-in ah, tua pen Pasian tawh na kizopna a man tawntung ahihna hong lahna hi, ci-in ah gen leuleu hi. Pasian tawh i kizopna a man pen te in ah pink khala kizang hi, ci-in ah gen hi. Gukna ah yellow khala hi-in ah, tua pen purification ci maw, siangtho mate, sianthona tawh Pasian maipha i zonna khala hi-in ah, mei bangin hong kuangsak mate, yellow pen a naipak ahih mah bangin ah, i tangsak in ah hong kuangsak mate, i muh ciang zong kilang phadeuh maw, a naipak in ah hong kilangsak, hong kap phadeuh tawh kibang, tua mah bangin ah Jesu i hong itna pen tua mah bangin hong tan in ah hong kang, bang a hong siangthosak hi, ci-in ah a lahnopna hi, ci-in ah gen nuam hang. Sagihna ah orange, den a i gensa hi mate, gen kik nawn kei ni in ah, gold, gold pen glory ci mate, phatna, Pasian min i phatna, sui khala suak ve ei lai-in gold hi leh kham khala ci ding hi a mate, ci mai ni maw. Kham i numeite bangin i ngawngah i awh phat diakte ci ni mate, kham khala dan hi-in ah, tua pen Pasian i phatna a lahnopna hi ci-in ah gen nuam hang. Tua khit ciangin ah hih aktui lim sungah a kang pen bang na lak leuleu hiam cih leh surrender ci maw. I nuntakna sungah Topa mai-ah i ki-surrender taktak ciang bekin amah na hong sem thei pan hi mate. I lungsim a kitapzan taktak ciang bekin ah Topa kiangah bangmah hi keng, hi nawn bangmah ka hih loh lam kithei ing i cih tak ciang, i surrender taktak ciang bekin ah Pasian in ei nuntakna hong zang pan hi cih tua a lahnopna zong hi hi cih den ah i gen, tua themcik khat in kilamdang in ci-in ah hih pen surrender ci-in ah na na gen hi ci-in gen nuam hang. Sawmna ah black mate, a vom hi-in ah tua pen darkness ci mate, lungzinna, khuamial mate, khanin ci ni mate, lungzinnate, a tuamtuam mate, khanin tuamtuamte a gennopna hi-in ah, tua khit ciang sin ci mate, i mawhna, mawhnate, mawhna nam tampi tak ci ni mate, leitung mawhna, lungsim mawhna, pumpi mawhna, kha mawhna khempeuh, mawhna sin. Tua khit ciangin ah sihna mate, sihna, misite kiangah i va pai tak ciangin ah a tamzaw in a vom kisilh mate, tua pen mourning na ci maw. Mourning ci-in ah ei zong, ei misi, ei kiangah ei lian misi, ei innkuan lian misi i hih loh hangin ah mite innkuan bang kua misi khat a om ciangin ah a vom i va silhna in ah hong hehpih hi ung, ko zong nomah bangin ah hehpihna tak tawh hong pai hi ung ci-in ah i lahna ci-in ah na gen hi. Tua pen khat veivei ciang tua bang na i khong i pai ciangin ah kei a kipan kithupisak khol lo ahi zongin ah hih khala khong ka sim khak tak ciang a na thupi veve ahihna mate, en pen kithusim khol lo in ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh US i tun zawh kum 10 bang a val pianpian ciangin ah themthem in ah hih lamte dan ahi zong bang hanga kisilh a, bang hanga kizang hiam cihte pawl zong hong lut zaw deuh ta in ah, kei a kipan ci ni mate, tawmcik khat i lungsim kihongin i mit hong kihong zaw deuh ahi kha nam maw, ahi kha tam maw cih zong ka lungsim sungah hong om in ah, kei theih khak sunsun pen mate, pawlpi mite mi kim khempeuh in ah noptuampih in theihpih lehang i sangah i lawm i gualte lakah mate mi lakah noptuampihna khat le nih hong om hamtang ding hi cih tua pen kei lametna ahih manin ah hong hawmsawn nuam leh tua teng homework khangno Sunday school sangkah khempeuh homework a kipia hi hang ci-in ah tua teng thum hong gen nuam ing. Tu-in ah Lai Siangtho lam a pai ding hi pan hi maw? Nai 4 sat pan ei maw? Nai 1 gen lai dia. Sausak kei ni ei. Lai Siangtho ah bang, Lai Siangtho ah pai lehang Palm Sunday ni-in ah Lai Siangtho sim loh a phamawh leh, theih loh a phamawh leh, i zak loh a phamawh, kuakua in hun a zang zongin ah i zak khak hamtang Lai Siangtho pen Mate, Marku, Luka, Johan ci-in ah ko bel tua dan a na ci ka hih uh manun ah Mate, Mathai ci lo mate ko neu lai. Mate, Marku, Luka, Johan ci ka hih ciang uh a tua mah tawh ka kam uh noh cu mate ka kam uh nal. Tua teng li sung kisim kha hamtang. Mate sungah a lian 21, a neu 1 pan 11. Marku hi leh a lian 11, a neu 1 panin 11 mah. Luka ciangin ah a lian 19, a neu 28 panin ah 44. Johan sung i sim leh a lian 12, a neu 12 panin ah 19 kikal. Tua teng li pen a tamzaw Pasian nasemte hi zong, upate hi zong, sia siamahte hi zong i gen nak leh tua teng pen Palm Sunday ni-in ah gen loh a phamawh leh Jesu in ah Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh a lutna mate tua pen a kigen hamtangte ahih manin ah tua a thu pen i zakzaksa, theih loh a phamawh, a tamzaw in zong i simsimsa ahih manin ah tua munte hong sim lo zaw bilbel in ah, a dang mate a tomtom tua hi Mikang pastor khat i a thugenna sung panin ah ama i a lak hoih ka sak pawlkhat le kei i thangahna pawlkhat hong gawm in ah Lai Siangtho mun a tomtom hi-in ah hong hici simsuk ning in nong ciaptehsak man uh le lang ciaptehsak un la, ken na na simsuk ning ci hong pulak nuam ing. A masa in ah Matthai a lian 21 a neu 4-na ah, hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nadingin a piang ahi hi, ci-in ah na gen masa hi. Palm Sunday a tun theih nadingin ah, hih bang thu om theih nadingin kamsangpa thugennate a tun theih nadingin ah Pasian in hih Lai Siangtho kammal a humopna hong kilangsak hi. A nihna ah Zekhariah a lian 9 a neu 9, denin zong kisim khin mate. Zion mite aw, nakpi takin lungdam un, Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi ci. Hih sung munah bang behlap hi lo zawnah thalak ding hoihsa ka hiam cih leh, na kumpipa uh hong pai hi ci. Pasian Tapa kumpipa Jerusalem khua sungah hong paina tua gen nuam inah, gualzawhna tawh hong pai hi ci. Thuak ding theikhol mate. Amah pen gualzawhna tawh hong pai hi hanginah, gualzawhna tawh Jerusalem khua sungah lut himah ta se leh, aman ama thuak ding pen na na thei khin. Thei khin ahih maninah gualzawhna, leitung nate a gualzawhna zong langh nuam ahihna leh, hih thuak nading tampi tak le leitunga mihing banga hong vak sunga a thuakna tampi takte zong a gualzawhna le vanah Pa kiang a tun cianginah gualzo taka a tut nading thute zong a gennopna tampi tak, a khiatna tampi tak hanginah gualzawhna cinah na na gen hi cinah kigen hi. Tua khit cianginah a nuai-ah kiniamkhiatna tawh hong pai a ci. Kum nidangin kum danginah Palm Sunday hun khat ka ngah lai-in zong hih Jesu i kiniamkhiatna thu bulphuh inah gen ngei khin ka hih manin tua lian tampi gen nawn lo inah, ama i lungsim sungah Gethsemane huan sungah mate, nauhsong nya sasa puai khit cianginah a nitakinah a nungzuite ihmut kalinah thungen ding a paitak cianginah Pasian kiangah bang na ci hiam cih leh, hih hai tawh hong kipelhsak in ci-inah na na kiko hi. Ahi zonginah kipelh thei lo ding cih thei gige napi inah a tawpna bang na ci hiam cih leh, nang deihna bang hi ta hen ci-inah i zakzak i theihtheihsa hi napi inah, i nute i pate nang sawltak cianginah i ut loh hun ahi zong nang deihna bang hi hen i ci ngam takpi hiam mate ei bang. Ahi zong Jesu inah eite mawhna tang dinga singlamteh tungah kithah ding pen kiniamkhiat tak le amah Pasian Tapa hi napi inah kiniamkhiat takinah tua thah nading pen thei gegu a nungzuite mai-ah mate, thei gegu napi inah, ahi zongin amah bekinah Gethsemane huan sungah khukdinin thum inah, ahi zonginah Pasian deihna a sanna pen eite khattek mate, ei mimal kim khattek i mawhnate tang dinga hong thuaksak ahihna, amah ahileh Pasian Tapa hi lel napi inah, hi napi inah, ei leltak mate bangmah ahi lo ci ni mate, Israel mite zong hi lo napi hangin tua ei leltak hong tan dinginah Topa inah a kiniamkhiatna tak tawh a sannate zong musak hi cinah gen nuam hi hang. Lai Siangtho mun a thumna ah Isaiah a lian 62 a neu 11na ah, leimong dongah Topa tangko khin hi. Jerusalem mite tungah, en un, note hong honkhiapa hong pai hi. Ama sep thaman a mite hong pua a, a gualzawhna thaman a mite hong masuan hi, ci un, ci hi. Hih sung munah hoih ka sak phadiak pen, ama sep thaman a mite hong pua a, ci. Ama sep thaman hong thuaksaknate, eite a ding thuaksaknate mate, tua a sep thaman pen eite tungah hong pua ahihna. Tua khit ciangin a tawpna, mite hong masuan hi, ci. A mite eite tungah hong masuan inah tua ama i hong itna, a gualzawhna teng pia ahih maninah, bang hanginah en gualzawhna ngah thei, bang hanginah en matutna ngah thei? Topa Jesu Gumpa Honpa i san khit tak cianginah kigualzo thei a, i lungnuam thei a, tua Pasian Kha Siangtho inah hong makaih tak cianginah tua i lungnop theihna, i gualzawh theihna pen ama hong masuatnate hanginah a ngah kha i hihna zong hih Lai Siangtho kammal tungtawninah, hun zatna ci ni mate, tampitak a kigenna tung paninah, kei i thalak dan ci ding hi a mate, tua dan kong tomlak a kong hopsawn hi cinah ang gen nuam ing. Tua khit cianginah a lina ah Late nambat 118, tang 26na ah, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa inn panin nang kong phat uh hi, ci. Deninah Sunday school khangnote tawh mate, naupangte tawh Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen ci-in awng ziahziah hi hang. Worship sungah zong awng ziahziah hi hang. Tua pen Hosanna, Hosanna ci-in ah awng mate. Topa aw, kei nuntakna hong hon in i cih mah bang, i kam bekin a ci hi lo in ah, i nuntakna sungah tua hong tankhia takpi mate, Jesu Khazih i nei takpi hiam mate, hong tan in, hong tan in ci-in awng napi hang in ah, Sunday school khawngah thu kigen tak ciangin ah, Pasian thu tua dan a thei lo, ahih kei tua Lai Siangtho mun thei mah veng aw, ahi hang suak kei ci-in ah, ken ciamnuihna bang gen ka hiam cih leh, tua pen maw, Pasian thu tawh genteh ding hi lehang, Topa Jesu thu pen thei thei napi hang in ah nuntakpih lo. Mate, zaza napi hang in ah nuntakpih lo. Nuntakpih in ah ciamteh hi lehang, tua mun pen ka theih loh phamawh hi, tua pen ka zat loh phamawh hi ci-in ah kithei hi. Tua hi ciangin ah tua Lai Siangtho tuni bang lai phi ding tak ciang, ka theih loh phamawh hi ci-in ah tang khat tang nih lot ngah sawmin, theih sawmin, nuntakpih sawm hi lehang, i theih loh phamawh in ah kinuntakpih hi. Tua pen thei gegu napi ing, bang hang suak lo hiam cih pen na lot ngah loh man hi. Jesu tawh upna tawh teh ding hi leng, Jesu tawh na ki friendship na ci ni maw, na kizopna pen, aman nang amah na thei tawh a kibat hangin aman nang hong thei lo, na nih a kithei lo na hihna hong kilangsak hi ci-in ah, upna panin ah, simmawh cih bang, neu muh cih bang hi lo in ah, upna a san theih semsem nading, kei a kipanin ah mate, upna sungah i thuklut theih semsem nadingin ah, tua mun tawh zong hanthotna khawng na kipia thei zel ung cih, Topa inn sung panin ah kong phat uh hi cih i vekpi a khutna mate, nute pate zong lawphuai taka, thalawp taka mate, khut kilam ziahziah in tua pen Lai Siangtho sungah om ahih mana, Late nambat 118, tang 26na, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, Topa inn panin nang kong phat uh hi ci-in ah, tua pen a tangtungsak mimal, a tangtungsak pawlpi i hihna tuni-in ah a thakin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah zong kiphawksak thak nuam hang ci-in ah pulak nuam hang. A ngana ah, Korin masa a lian 15, a neu 55. Korin masa a lian 15, a neu 55na ah, sihna aw, na gualzawhna koi ah om a, midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi ah om ta ahi hiam na ci hi ci. In ah, hong tung ding nipi zawh ni li ni nitak cianga mate, Jesu in ah nungzuite kianga nitak ankuang a umkhop tak uh ciangin ah, ama i lungsim sungah a om thute, hih sih ding thei gige ahi zongin ni thum khit ciang thokik ding cih a theih gigena pen a sengkhawna ci ni mate, a tona kammal danin ah gen kik uh in ah, thugen siamte genna tungtawnin kei bang tha ngah mahmah ing. I nuntakna sungah thei gegu mate, i tuah ding khat thei gegu gen pak lehang, i mai-ah mawtaw accident ding mu gige hi ve, kipelh thei vet lo mate, phuphei hi mai. Setbing i neu lai khawngah setbing sin in ah kitaih ding ci, hong taih ding ka hi, hong taih ding ka hi, na tai vo, na tai vo ci-in, sorry, na tai vo, na tai vo ci-in ah, i mai-ah i taih dingte bang taisak, en pum taih phei cih dan. Tua pen setbing mate, bai a sin ngeiten thei ding hi hang cih mate, tua tawh gen nuam hang maw. Ahi zongin ah Jesu in ah tua sihna pen na lau vet lo mate, lau vet lo in ah sihna na sengkhaw ngam, na to ngam ahihna thu a gen nuam lua hi zaw hi hang ci-in ah gen nuam hang. Gukna ah Rom a lian 10 a neu 9na ah bang na ci hiam cih leh, Rom a lian 10 a neu 9na ah, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uh ah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah uh hi ci. Na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah uh hi ci. Amen. Jesu pen eite tang dingin si takpi hi ci-in tapidaw min pua bek i hi kha hiam? Tapidaw min pua bek i hih leh ki-um zo lo ding mate. I nu i pa tapidaw ahih mana, i pi i pu tapidaw ahih mana, tapidaw ahi kha, i hih khak zenzen leh hih Lai Siangtho mun in ah tuni Palm Sunday ni in ah, nisuh nipi in ah a thakin ah hong phawksak hi ci-in ah kigen nuam hang. Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uh ah na up taktak uh leh hotkhiatna a ngah ding na hi uh hi ci. Hotkhiatna, i upna bek hi Pasian in hong ko, hong toh pen. Piakkhiatna zong hong to masa kei mate. I up ding, i muan ding tua dek bek mah Pasian in hong deihna ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin ah kiphawksak hang ci-in gen nuam hang. Sagihna ah Luka a lian 19, Luka a lian 19na sungah Jesu i tamlawhna, Jesu in ah Jerusalem khuate a tamlawhna thu hi in ah, a neu 41na sungah Jesu, Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi, a muh ciangin Jesu in tamlawh a, 42na ah, nopna, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni-in thei le uh cin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei thei kei hi ci. Jerusalem khua mite in ah Jesu na sang, a sang lo mi tampi tak a na omna thu hih sung mun santak ah hong kilangsak in ah, i upna sungah eiteng bang tawh kigenteh hi leng, tuni-in ah nisuh nipi ci-in ah thangah takin kikhawm hi hang. Ahi zong i puatham bek a kikhawm kha i hi hiam? Jesu zong takpi mah i hi hiam? Gentehna in ah, tuni-a la kisate sung pan maw, ahih kei leh Lai Siangtho kisimte sung pan maw, bang hiam ka ciahpih, bang hiam ka ciapteh, kei a kipan, kei bang tun, kei hih teng pan thu gen ka hih manin ah, kei gen na vekpi uh hong ngaihsak, na za nuam uh zong, na za nuam kei uh zong kei maih tong pau hi mawk. Tua hi ciang kei gen pen nong ngaihsak lo phamawh. Man na sak kei uh leh zong no hong nial lo hi photphot na hih ciang vua. Tua pen, tua bang khawng i hih khak ding hih tengah gen nopna in ah, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni-in thei le uh cin ka ut mahmah hi ci hi. I nuntakna sungah Jesu thei takpi mah i hi hiam? Ahih kei leh kei a kipan mite upna khawng a en en kha, mite gamtat khawng a en en kha, mate, thu a khenkhen kha ka hi hiam? Kei mahmah zong tua bang dinmun ka hi kha hiam? Mite a dingin ah, mate, bangmah siamna nei lo pipi mah in ah mi a ui phanphan kha ka hi zaw hiam? Mi a hawmthawh den a nungta kha ka hi hiam? Kei mahmah. Tuni in ah, thawhkik, sorry, Palm Sunday nipi in ah, nisuh nipi in ah, Pasian in ah eite a dingin ah hong thuaksak dingin ah ready khin den. Ahi zongin hih tengah i kisapna thei le uh cin ut mahmah ing ci. Jesu i hong deihsakna, ama i bang hi ding, ama i hong deih pen i up ding bek hong deih hi napi in ah, en up ding sangin ah, mate, i kipuah ding khawng ahi zong, kikhawm dingin ah, ka lawmte tua teng tawh kiho ding, tua teng, tua teng tawh kimu ding, sum tua teng ngah ding, sum tua teng pia ding, tua teng tawh i buai kha hiam? Tun ei kiang bel tua bang za khol khang mate. Ahi zong ko ka nungak deuh lai khawng Kawlgam khawngah, nupite pawlkhat pen a kiho za le hang, tuni pen ka kikhop loh phamawh, tua teng, tua teng tawh kimu ding. Zangkong a mi tawh kimuh nading pen biakinn bek, kihawh zo lo, sum kinei lo. Tua hi ciangah biakinn a kimu ding, leiba pia ding, leiba ngen ding. Tua teng, tua teng kivaikhak, tua dan hi mai cih bang. Ka cihnopna ei sungah a om lian loh hangin ah, tua bang nuntakna mate, tua bang ngaihsutna tampi om thei hi na. Ahi zongin nang na thei thei kei hi ci, i theih theih loh khak ding a lauhuaina. Pasian in hong gengen napi in ah, i kiangah om gige napi in en a sam kha lo i hi hiam? En um zo lo kha i hi hiam? Mate, tua hih Lai Siangtho tungtawnin ah, a kiphawk thaksak leh Pasian hong sapna, Pasian hong deihna, upna ahihna, tua i phawk thak dingin ah kihawmsawn nuam hi hang ci-in ah gen nuam ing. Giatna ah, Johan a lian 11 a neu 25 sungah, tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite honkhia in, thosakin, a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah in a sih hangin nungta ding hi, ci ahih manin, Jesu i upna hangin ah si mah ding hi hang, mihing i hihna tawh. Ahi zongin ah i zakzaksa, i siate mate, siate hong paite ahi zongin hong gen tampi takte i zaksa mah bangin, i pianthakna zong hih Lai Siangtho kammal zong na hi kha thei ding hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta kik ding hi ci. I kha a nuntak kik takpi nadingin ah i khamuang takpi hiam? Ka nungta kik takpi ding hiam? Khamuanna i nei takpi hiam? Khatvei nupi khat tawh ka kiho leh, khamuanna ka neih theih nadingin ah kum tampi thu ka ngen hi ci hi. Tua mah bangin kei e leh nang e leh, tua mah bangin khamuanna takpi i nei takpi hiam? Ahih kei leh mite upna peuh mate, tua nu tua pa tua ci ve aw, tua ci tua ci ve aw ka ci ci zaw hiam? Mate, kei mahmah zong a kici hi pah ing maw. Kei dan a kamtam khawng i om leh, mi khawng kiui phan ziauziau thei, tua dan khawng a i om kha leh cihnopna hi zaw in ah, tua hih Lai Siangtho mun in ah kei ngiat zong tha hong pia in ah, kei a dingin zong manpha in, hih ka genkhiat manin ah khat le nih a dingin zong nuntakpih in ah manpha ding hi ci-in ka up manin ah hong genkhia hi ing ci-in ah gen nuam ing. A kuana ah, a man dekdek hi ta e. Korin nihna a lian 9 a neu 15 sungah, Korin nihna a lian 9 a neu 15 ah, a manphatna a kigen zo lo Pasian hong piak hih thupha hangin Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni ci. ama a manphatna, hih thupha Palm Sunday om hi kei leh, kamsangte thugenna na om hi kei leh, nisuh nipi na om hi kei leh, eiteng suahtakna i ngah theih loh ding ahi zongin ah, hih a kigen zo lo Pasian hong piak hih thupha ci, hih thuphate sang hi napi hangin ah, a za bek i hih lo a, i nuntakna sung a sang takpi i hih ding Pasian hong deihna, hih kammal tungtawnin ah Pasian tungah lungdam ko ciat ni ci. Ka nuntakna sungah Pasian tungah lungdam a ko takpi nuntakna ka hi hiam? Kei e, nang e, mate, i upna ah koici bangin ah Pasian tungah lungdam a ko zo i hi hiam? Mite tungah lungdam i koh ding, i kam tawh i koh ziau ding baih mahmah. Ahi zong khat veivei tak ciang Pasian tungah lungdam i koh ding, i huih dik. Tun kei hih tenga kong din minute nai lang val ta, nai khat pha ding hi ta. Tua sunga ka huih dik teng e, a lei ding hi zen leng ka lei zo ding hiam? Mate, tua bang Pasian hong hehpihna, hong piak thuphate, sim zawh loh thuphate, ka din theihna mahmah, ka khe zong a din theihna, tuate khempeuh lungdam koh ding vive ahihna a thakin ah, hong phawksak in ah, i nuntakna sungah hihte i cin theih dingin ah, i kammal siangthote tawh tha a kipia le tha a lakhawm hi ni ci-in ah hong gen nuam ing. Thu tomno khat, tangthu ci ding hiam, ahih kei leh gentehna ci ding hiam, khat hoih ka sak mahmah khat om in, tua khat hong gen nuam lai ing. Hih spring, Jesu pen a sih hangin thokik hi ci-in ah a gennopna pen hih mikangte i bangah tang bang thu um nai lo mite tungah thu a genna uh mate, hoih ka sak mahmahna khat hi-in ah, zong kei le kei a bata ka pian hi-in, siapa busy lua i ciang ama kiang huhna ngen le hang sawt lo ding e. Tua i ciang kei le kei a bata ka pian hi-in maw. Tua pen hong hanciam ning ci maw. Spring sung, spring ciangin ah bangci hiam cih leh, singtehte hong sel kik mate, hong no suah kik. Ahi zongin ah khuahun a vot tak ciangin ah, a teh khempeuh hong pulh in ah, hong keu in ah mate, a hiang bek hong om in ah, a si kisa hi mate, a si tawh kibang. Phalbi hong tun tak ciangin ah hong keu, ahi zong tun tua tukal spring hong lut hi ta ahih ciangin ah, i singnote en le hang, i pakte en le hang, hong sel kik in ah, hong pak kik in, hong palh kik in mate, a singtehte hong om kik in ah, hong etlawm kik in ah, tua pen thu um nai lo mite kiangah na koici gen uh hiam cih leh, Jesu pen thokik takpi hi cih a kilahna in ah spring in hong lak hi ci-in ah amau a tom tak, tom kimcing a genna uh mate. Jesu pen si, mite muhna pan a si hi. Spring hong tun ma in ah, winter ciang, fall ciangin ah singtehte kem ahi. A si tawh kibang hi mate, ei muhna a si hi leh kilawm hi. A hiang na si lo ahihna, a zungpi tawh, amah pen Pasian tapa hi-in ah, tua zungpi tawh na kizom ahih manin ah si lo ahihna, tua a gennopna hi-in ah, Topa Jesu gumpa honpa sang bek hi lo-in ah, tua hih tungtawnin ah Jesu na up theih nadingin ah, tua singkung in pen hing, amah na hing ahih manin, a teh a pulh zenzen hangin ah, a si tawh a kibat zenzen hangin ah, lei sungah mate thuk lut semsem in ah, tua in ah, no suahsak kik in, Jesu pen ni thum khit ciangin thokik hi. Ni thum khit ciangin a thawhkikna pen singnote hong sel kik in ah, singkungte hong palh kik in ah, mate hong pak kik in ah, tua mah bangin ah Jesu i hong itna le ama lim le mel pen, amah pen a si nawn lo ahihna thu a genna in ah, hih spring tawh na na gente hi cih khat. Tua pen, tua dan in ah mate, kei ka khiat theih dan in ah hong tua ci khiat hi ning ci-in ah, hih Jesu i thu mate, Jesu pen thokik takpi ahihna le, nisuh nipi ahi zong, bang a le The Last Supper ci ni maw, nausong dawnya sasa puai ahi zong, tua dan a gen toh deuhdeuhna ah kizom den ahih manin ah Sunday school te a ding zong deihsakna tawh tua dan a a huam dian pian a kong gen toh gawp hi-in ah, duhhop huaiham pian mate kigen gawp kha hang ci maw. Tua i a zom ah tua pa i a thugenna sungah bang na gen hiam cih leh, tomcik khat maw, gual thum bek om in ah, William Pam ci-in ah, Google khong na search le uh cin zong na mu nu ci-in ah, no pain, no palm ci-in ah, haksatna le lunggimna na thuak lo in ah, neihna mate, Jesu ahi zongin ah, honpa ahi zong neihna nei thei lo ding hi teh ci. No thorns, no thrones ci-in ah, tua zong pen bang na gen hiam cih leh, ling bangin ah hong sun thei thuakna na neih lo in ah, pahtawina le minphatna ngah ngei lo ding hi hang ci-in ah gen leuleu hi. No goal, no glory ci-in ah. No goal cih tak ciangin ah a sia gamtatna, GALL, goal mate, gal ci ding a, goal mah ci ni mate, ei pau in en sim thei khang in ah. Zahtak lohna ci, mite tungah itna ahi zong, zahtak lohna nei ahi zong, galbawlna, langbawlnate a om lo hileh, mite etteh theih gamtatna hoih cihte ahi zongin, lungkimna ahi zongin, lungnopna, lungdam theihna cihte ahi zongin ah, pahtawi theihna, lungdam koh biakpiakna cihte kinei thei lo ding hi ci-in ah na gen hi. No cross, no crown ci-in ah, cross eite hong lang panin ah, hong mudah in ah, hong banga hih tengah lampi man lo theithei, tun hih tengah a tangtaka a nungah emthengte dong kipai thei in, ahi zongin hih teng lampi hi napi in ah, a lai-ah khat na tu sese leh, nih na tu sese leh, tua a cross sese pen, tua pen mihing bang hi leh mite lungtang a nawngkaisak sese ci ni mate, mite a ding khalo lam, lam khaktan suak ve. Tua bang a om lo in ah, tua bang omnate, thuaknate i neih lo in ah, kham lukhu, lungkimna, lungnopna, lungdamna ahi zongin ah, etlawmna, lampi mantotna ahi zongin, pahtawina cihte kingah thei lo ding hi ci-in ah na na gen hi. Hih kammal teng in ah, Palm Sunday tawh kituak mahmah le Easter Sunday a ding mate, thawhkik ni a dingin manpha mahmah ahihna thute hih kammal, William Phem i thugenna tungtawnin ah tha ngah mahmah le i nuntakpih dingin ah zong hoihsa ka hih manin ah hong hawmsawn hi ing ci-in ah hong gen nuam ing. In la sungah hong sim veve lai ning maw, tawmcik khat. I sak ciang khat veivei ciang pawlkhat in a lamal zong feeling a kinei lo thei kha ahih ciangin ah, a lamal ngiat nong ngaihsak ding uh hong deihsak ing, lasa theite in ah, a aw mahmah na ngaihsak un a cih dan bel hi lo maw. A lamal ngiat thupi ahih manin ah, Pa Go Lian kiang huhna ka na nget hi in ah, i tawpna la ding ah zong siapa nong atsak hi in ah, hong gum thei hi ci. Jesu i hong gup theihna thu, i genna khempeuh a huamkim in ah ahi la tungtawnin ah, a lamalte zong hoihsa mahmah ka hih man gen nuam sese hi ing cin gen nuam ing. Lungmang mi aw, nang kihta kei in, nangma Topa Pasian na muangta in, thu ngen in, na singlamteh gik hangin, aman hong huh ding hi. Tang nihna ah, Topa, lungmang mi aw, galtam hangin, galmanna le thu-upna liansak tan. Topa vangliatna tawh na do ding a, galzo na hi ding hi. Tang thumna ah, lungmang mi aw, lam haksat ciangin Topan kihtakna a paihkhiatsak ding huhna na deih leh aman nei lai ding hi. Aman nei lai ding a, aman nei lai ding a, a min phatsak ta in, a min phatsak ta in ci maw. Sak kik ah, amah in nang hong gum thei lai hi. Amah khut in galliahna hi ding hi. Galliahna. Khat veivei ciang i sak tak ciang gallianna hi ding hi kici kha thei mate. Tuate pawl zong, correction hong bawl hi pah ning maw. Gallian kici khan kei a kipan mate i neu pan i kam a noh cuai cia. Gallianna hi hi kici. Gallian hi lo in ah i Topa pen eite a dingin gal hong liah pa, hong dalsak pa ahihna a gennopna hi ci-in ah pulak hang. Amah in nang hong gum thei lai ding hi. Tua hi a lau kei in. Jesu i muanna sungah lau lo in ah, tuni nisuh nipi in ah i zak thute hangin ah, kei kong genna hangin bel kuamah bang a le tha ngah kei a cih zong om kei khante, ahi zongin ah Pasian in hong lawng hi peuh leh mate, Kha Siangtho in hong lawng hi peuh leh i zakna malkhat teitei i lungsim sungah cian in ah i nuntakna sungah kizangkhia thei hamtang ding hi ci-in ah, i gennate tungtawn in ah i biak Pasian in ah a hoih lote hong maisak henla, a hoih khat le nih om sunsun mimal kim khat ciat i nuntakna i zat theih dingin ah hong hisak ta hen. Lungdam.